Ya umulayi uli khukhubona ibulafu iyo khumukutu kwefwe kuno kwendekeresana kwesikhurende kwesi khulanga khuri Bugisu Nation. Kumukutu kuno nikwo kukwamile khurusa babembi ni babandu babali ni tsitalanta tsikhali ndwela, ate khuli ni mupulani iye khukhurerera kamawulile khukhwamano ni nano khu Bugisuland. Nga nakhukhwakanila musambo ye Bulawa, Rash Musoke Lufutu niko kakasi bafurisa abe mundekeresa busa khu radio nenase mukhama wase Paul ambelekho ikhabi ye khubonekhakho nase khu Bugisu Nation mustyle ikhali ndwela ta khubona khuri khukhubolela byano ni nano. Era isi inomela ano ndi musangafu lukali lwekhuba netubasibilekho ni panelist wase. Umukeni wefwe lunakhu lweshelelo bamulanga bari Brother Morris Tuma. Brother Morris Tuma ino nga khwakobole mu talent development ali mutwela khubembi bekimyenya era emba gospel. Emba gospel embere mbukende inabi era fana ari saye khwisolema bali mutwela khubali ba legend. Papa nakhwakane lukali balomba corona nefwe khunyoele khwa sanitizinga. Yesu musabo asimbwe lukali khwakhwakanile nabi khu Bugisu Nation. Khesakho umundu uli khukhubona ebulafu iyo. Isi balebe bamasaba bakhesakho mwisina lya Yesu Kristo ndi Yesu asimibwe. Asimibwe nabi. Ise bananga bali Brother Morris ndi umwana womasaba khwama abundu bali namisindwa imagale inaluwanda. Nakanisha Kristo nga niyo muwonesi. Okay. Papa ise bayaya muli khundekeresa sekhola mubwiku khwimba oba khukhulila wele khubiramo khwimbanga nisyo mukhama wefwe Daudi akhola mubyalondebwa musitabo sha Saburi. Daudi arambiratsaka khumulimo kwa wele kumukali khufura imbu bukali aba omwimbi khuweresa wele mukanisa ya wele. Okay. So sina sinyoelela iwewe nga wimbole kimyenya sina isha kuinspiringa khulomorutsa khukhwimba kimyenya ate nekhufurisa ala kengi sina sisya khuba mubibaso. Papa sindu shamba mubibaso nga nasomele Saburi yesimia situyane kama khubikarano mu Bible. Mu Bible. Khunalikhila khanyele khanyowa khwikhasi. Iliyo nga khakhusomawo khaloma khari sili silayi khubuyila omukasya wate khukhupa busa mukhono. Wabwela khwela khwikhasi. Khukhupa bundu nga butingiti buno khukeyboard, khukita, ni khwimba. Sisyongele sinyala syakila wele wakhuwambila sinani? Sisa, yes. So arida sena bonani mubuwelesa bwawele. Nga nemikhile mupati ye khwimba. Silyo nisyo ilanyala amambila sisa mukhubirira mukhwimba. Khulekhola papa okhebulila mubali ba Israeli. Yes. Nga bali khabemba bali nga khabebapotokhelela iluna litiki lya Yeriko. Bacha khupa Yeriko. Bacha khupa Yeriko. Mundagane khali. Yes, mundagane khali. Kamatiki kawumbukha kakhuli kamani kekhubirira mukhwimba. Actually bareba Musa bari nekhuna bamba khurye. Yes. So ala senabona ndi mukuweresa wele khwange. Kane nambise mukhubirira mukhwimba. Era papa khukhwimba nananikhange esirumo khukho mufwiti. Nanikha kumwakha kwa 1986. Nyesi warakikhira khukhwimba? Nyesi nananikhirakho. 1986. 1986. Nga balala ni baselebwa bali khukhwimba kimyenya saizi basalikha. 1986. Kwegambe yowetsa ni Museveni. Netsa nomusakhulu Museveni. Era nase nanikha khuweresa bwekhwimba. Okay, Museveni wacha mwe politics. Wacha sinacha kumulimo kwa wele. Umulayi khukhubona niyoyo Brother Morris isi khurerire so mubuweleza abonekhanga kijana nali umusani umukhulu. Papa kimyakha wewe khukwambasa khuba mumikasa. Okay, sese papa musawa ilo ndumiko kanene kikindi. Niye mbenyile mubuwelesa kwa wele. Nga ndi khukhwimba. Esyondi ne baya sibala. Manyo oba musibala papa ne wacha okorakha. Wewe papa oli awo rire kubonanga kimyaka 15. Esyondi siliyo nisyo manyile sibuwelesa kwa wele. Ni obanga oli musibala yeyo uye khupilemo binywelo mubuli musina papa nsokhofana. Alina sengeri liyo namenye basali babasali se papa wasoma bulisi. So alina choira mu makhoro ke babulisi. Nga khwama mungo mwefwe abe khusabusa khukanisa oba khwasa khwisomero. So bindu bibili byose binyala byakila wakora. Yes. Kali papa kilo obona esibona khandi khulwe buwelesa bwawe. Wanyana na mwenya sina kwesi wanyoelakho. Kumwenya niko nanywelakho nga nasinanikha anyumakho inyuma eyo nabetsasika khwimba busa tsikwaya khusa tsikuruseti khusa tsiconference ngabe khisile khunania khurecordinga ta ninga nulila abundu byuma byananikhile bitsa bye khurecordinga nabola nakhurecordingakho kamakono babandu bakhebulile nanikhale kumwenya kuloma kuli khumusute papa khwimbilemo khubona khwimbilemo angakile bibumbe byosi weniye papa umusute papa angakiwe bibumbe byosi weniye papa iwele weniye papa weniye papa wele weniye papa sangalo bano wele lekuba wele niye papa umaye kukole ekolabo umaye kukole use ekolabo sinyalika. So kumwenya okwo kumusute papa nga wakwimbile wewulila oryena kubanga niko kunywelele elala khukwimbakho abone lulimba luno papa shakira nenduruse yembona ndilakha khumwimbila omukasha babana ba Israeli nga bambukhile linyanza embofu niye bakhamanya bali abanya bakyambukha iye kamafuki yeyo bachilingile mukoko wa Musa niye balanga bali Miriam ananikha khukomposinga kimyenya wabona ari nefwefwe ngali khubira munyanja ate bali bebalabe befwe bakhongelekho bosi bona bafwile bayili tawe khwakha khusutwa mukasha wa anga so arese nakhwesa akhandu akho nalolera khukhwama mubulamu nibwembelemo mubwana papa lufutwina khubolera ndi khukhwama mubwana khubira musteps tsingali exactly babasho bakhukhoma bakhutyukha kamasina nikinemu lukana bakhupira mubinywelo bakhupira mubukhino nabisa nawulilanga khukhola mustage niyena nikhile khukhwimba ngesili omulamu nabona ndi nakhomusuta wa angaki khubona wele niyo unindi papa khebula ori ngoli omusoleli urambisa busoleli bwongela khukana yebona steps tsosi wele waba wambirisile so shiyene esyo shakila nabona ndi ta nakhakhumusuta wa angaki nakombosinga kumwenya okwo ngepirakho mubyabira ingeli nibyo wele akholele kabakana mwenye okwo nga khanimba naneminga khabweni wala mushalasalo waba ufwile wamuwa bakoko bewe Mariani Marita which means Yohana ali 12 wela khali khakhola bikamakanga bina bika ate abweni khobililano mandi wayeta matulumayo khubona wabenyacha kabusanga bamutsakile so nabona ndi wele wakhubusta anga so bona wenyusa lufutu nano asubira alisenya naona nano papa busangulu era nga nawulire bikosi byakhutabulakho nanyiwa naloba nasore nabi kuli khubona nga nakhebulile nasene abo mutwela khubandu banyowa khwitsa khubonakho papa lufutu ninga nawulilile bulume nibwo wabakhobiramo ate wele papa akhubebelolela tsimatokha tserere bandu bengi bona wandi bukali busakho unyola balekhakongile omundu papa nawulilanga wele wakhuwonesile khwama mikuki matokha embofu nabi seniye yantomera wele amambila sisa bona nakhola endye okay kwasimena now nga wembile kumwenya okwo mwenya sina kwesi wesa nga namalile khukhwimba kumwenya okwo kumusute papa ali nakela awo nekhalasi naloma ndi iyo kumwenya kuluma kuli mupulani ya wele nasendimo khupila kakhenyakho akhanyakho kalayi isi bamasaba kumwenya kuno kuloma kuli mupulani ya wele nawolimo mupulani ya wele nasendimo amen kumwenya okwo kila naloma ebyo basyefe bakali bulafu bachakhilila babashabwe nabi anyala wakhulolelele ewe nga ni wabumbibwa manyolu mumali nabi yes obanga no brother Boris ndi mumali sikhoba wasipo yaba ukundi ali mubesemu ali yaba omundu webilila ali sibumbe esyesyo sasili wele yes niwe yambashanga niyo omwene nali brown oba nali omubofu oba nali omwiru oba nali omuleyi niyona ali senasena akhebulila ndi wele wamanya babembi wamanya baleyi wamanya bamali wamanya banefu ne banyerere osisana wele okhola ari ubamanya actually waliyo omubolezi mutwela abola alumari fwesi khwafwana wele so simayisa nga nikhwafwana wele wele niyo omwene waba ni plani yekhukhubumba ate amanya khulosina akhubumbile era sesi ulomelekho situfu nga nakhukhusima namwe akanisa wele siba sibi nabi omundu khuloma ori nawe yuyo waliwo abandu balanga omundu ari kikundu. Kimindi ikyo. Bakhoma balekha masina ketsisolo. Kimindi ikyo. Ali kubwa, ali kubunyusi, ali kukhokhome. So kamasina Kimindi ikyo kilinano. So nga fwesi khuli mupulani ya wele. Pulani ya wele. So ali wichendele mulukendo lwo lwekhukhwimba nga nombolele wembile kimyenya kinga. Ise khwama mbukalia nama khunanikhila khurecordinga kimyenya. Nikyo narakho videos, nikyo esili khurakho videos ta. Kyosi mubwatwela kili kimyenya 55. 55. Kimyenya 55. Nesyongene ndi papa iliyo khumanya lukesi nilwembiriremo. Era nilwesikomba khubona ndi niyo nga bakhulu befu. Awo khunola. Ali kumyenya 55. Ulikho ni video thing? Khusawa yino kimyenya nikyo nashootinga videos. Nashootingakho kimyenya nga 51. 51. 51. Ali kikiramile sikilikho chivideo ta. Sina kila kikhalikho videos ta. Papa sikila kikhabakho videos ta. Papa lukhutwina khubola na khenywe khubolelakho expenses sicha mwenya mutwela. Sikumwenya mutwela khurecordinga embali nene. Oba Kampala oba Kenya. Mu studios tsefwe nitso khuchama. Khulwebona efwe khwikomba khukhola kimyenya mu studios nitso bale befu banya balekelesa. Yes. Ali ngabe narecordingile kumwenya audio ndwela. Ne video ya. Ne bali bebe banchetakho nibakhuchayo nabo bakhinakho kumwenya oku babancheta khupakinga. Ibindu ebyo byosi nakalculatinga buli kumwenya mutwela kumbila 1.8. Imiliyoni ni 800,000. Ndwela 800,000. Ali papa lukendo nilwembelemo lwekhufuna silingi tsekhukhola kimyenya niko namakhola 51 videos. Nawulilila nga papa nawele ba. Kila nekomba na manya singa yandibeleyo basale babandi. Bali bebasi. Ate khukhwama enyuma eyo. Wate nikyo nimbile eki kyosi nikyo ndikodingile eki kyosi videos ne audios. Ibele busa basale nga namuli muri. Nicha nayelesa khumuchachi mwenywe. Nga nembile ese papa babambela achakile 10,000. Sekomba nalulya busa chapati. Urushakho endusevinga paka nabona ndwamile makuna. Mwenya. Nacha nakholera. Lwakhuba silingi tsitsamile muchachi. Tsamile muchachi. Bateliyo basale basi besikunka. Unyala iliyo mundu wewe wasale bane kuboye kubulayo bona umwana we yayoyu. Wenyukhele siyamesi. So wambakho silingi nga 500 oba 500. So nenanyalisya khubawo. Sisindi ingeli ikindi ingeli niyo khuba ingeli mubulimi. Mukelema wasena yaluburokole wafukila Kristu ng'omuwonesi. Papa ese khunyala khwalima biyindi nebikanda khwabisa muchisawu chitaru chine. Era wafukilisya khwakulisya. Nacha narecordinga kuna kumwenye. Nenga wele wakhuwele kumwenye okwo kwarure bulayi. Lukana khwafunakho busindi bwefwe olukhukulisya khubasale bwefwe. Banyala khubukula ibulafu iyo. Basi papa nerusela khukulila. Wacha kusonda nofune. Papa lukesi lobonanga lukesi luba lukali. Lukali nabi. Era sisa syawele. Brother Morris. Papa. Ibulafu iyo khuli ni babandu babakhubona khu Bugisu Nation. Yes, papa. Bakalisi. Waliwo babakhubona khukhwama i Saudi Arabia. Babana befwe bafura bambi. Bacha khuyiyembela. Era bapasile ya Saudi Arabia, i Oman, i Dubai, waliwo babali Kenya, yabawo babali mubifo bikhali bitwela. Ni America. Ari babandu bano bafura bukali bawatchinga music wowo. Bawatchinga music wowo umukali busa. Ate abekhana sibamanya barubirira mubuwangafu khurusa music ino. Nomundu wandikombile khukhuyeta. Umundu wandikombile khukhuyeta akhutabulila arye. Ukhaba ulikho ni namba ya WhatsApp. Amina. Namwe ukhaba uli ni namba olwekhuba olukani nomundu anyala khunyolera khu WhatsApp. Oba umundu aloma ari sisi nekomba akho khuchatingana khu WhatsApp ta nindi khubusa ni buyeti bwesi kengana khuwa Brother Morris. Naye imambekho kumulimo kowele. Lwekhuba bari umundu wakila kumulimo kowele. Abakhawombekha khayombekhele enzu yewe munanu mwikulu. Ngowakila kumulimo kowele oba khweyombekhele enzu yewe mwikulu isi ukhamenyemo. So bakhutabulila barye buli ni namba ya WhatsApp. Papa isese ngabe elyo basale base bali bulafu bali mu bibala bye bulafu. Akhali mu Uganda muno ta. Bosi nasima balekeresa music years. Era balekeresa ne music che bana befwe bamasaba bene. Ese basale kane babole ndi mundu yesi wikomba khwimikhakho ni nasi mu ministry yebuweresa bwawele mukhwimbo. Ndi ne namba nakira khu WhatsApp. Era kimyenya kyase kinakira namba ili ni mobile money. Ilikho ni mobile money. Namba yase ili namba 0773 19 47. 58. 0773 19 57 47 47 58. Tilemo lundi wamwene. My number is 0773 19 47 58. Ali buzi bundi umundu nga ali Saudi Arabia warerekho 0 siramba ta. Oh, yes. Bebule musifo shekhurakho 0 urakho plus 256 so ushangulakho 0 enyoweyi. Okay. Walakikho ori plus lwekhuba ali khuli mu Uganda code ya Uganda I see. ili plus 256 then 773 arirakikha plus 256 ili plus 256 773 19 47 58. Brother Morris. Brother Morris. Era kimyenyo kyasenga wachire ku YouTube jano udownloadinga busori Brother Stuma Morris. Am Brother Stuma Morris. Iyo niyo namba yase ku WhatsApp, iri ku YouTube ne email kyasensecho. Email eyo eri email eri Iri Stuma Morris. Stuma Morris at gmail.com. .com. Situma Morris. Morris. Morris ili R tsibili namwe R ndwe. Iri M O double R I S. Morris. Situma Morris Yes. at gmail.com. Yes. Eni email eyo. Hakobale kumwenya kuli latest. Mwenya sina kwesi washembele yakukupa. Kumwenya niko nasembeleyo. Wakupile mwasi. Kumwenya niko nasembeleyo kukupa nakupile kukuloma kore kumusalaba Yesu alira nabi. Kama sikanga balikho bamupa balikho bamubonabonesya era nga babolesele mubakhono ka Pilato. Ne Pilato alolelela wawulilanga naye sisa syamuwambile. Lwekhuba ubona aloma ari abe niwulilanga omundu yuno salikho nekumusango ta. Ne bano bawochelanga ati bali tali nenako mundu yasanila khufwa. So kuloma kuloma mulukisu. Umusalaba Yesu walila loi loi ukhande khata. Umusalaba Yesu walila loi loi ukhande khata. So balebe mumunyala khudownloadinga kumwenyo kwo. Actually kili ku Bugisu Nation. Kwesi khwakhilele khu Bugisu Nation. So nga wadownloadingira khejakho na wawulile kamakhulu kali abwenikho khakhalimo ne khaswahili khakhamalilisilayo. So nenga khaloma ndi Yesu alila nabi nga ali khuna musalaba ekolokosa. Eko niko kumwenya kwasi kushimbileyo khukukhola era niko kuli mutwela niko khanirengekharengekhera khwamba asante singa nafuna buyila. Abe wafuna khapesa. Nafuna kumukhono nafuna busale khakhandu khosi khecha khusinza. Nako kuliko ndi khutsa videos mbona ndi bakisu befwe bamasaba bayaya bali bulafu. Yes. Bosi babenga balekeresa music yeyo. Okay. Okay, my brother Morris, kako bali khalwanda ebulambo busie. Lwekhuba khuloma busori wimbe gospel music. Yes. Khuwimba busa gospel music. I see. Siba siyanga funa khukhwibesawo ni khubesa ye family yo. Yes. Lwekhuba omusani otulomera lumukhwali. Papa ndi mukhwalikhe. Babana be. Nayila omukelemosi bamulanga bali Deres nafura. Khwama abundu namwabisye Kenya papa. Natse Kenya. Wachakotsile makeno arwene omundu. Ta. Natse Kenya nga ndi mubuweresa bwe khwimba nabosile omufubo. Wemba kumwenya kwamwingira. Mubisere bye papa bese khupa chikita ese namuba omusomesi khusomesya bafubukha khupa chikita nekhupa chikeyboard. Era khaba still sayi sino esili omusomesi Upe piano bulayi na keyboard umi. Se papa nga naambile keyboard yawe nakhakila omusendelo moyo lufutu. Papa ero. Okay. Ali nga nayilile ekwaya khutsa khuyimba mubifwelo. Yes. Iliyo ministry yabaye bari Friends Churches. Bari babalanga bari Friends Quakers. Musipasine sheshe. Bungoma abundu bari nakhwana Kimaiti. Kimaiti. Ebundu yenga loleyo nabakhanimba mayi nabo babaye be church yeyo. Nga barekeresile music niyo ndakhanimba. Mukhana ilo omunakenya wawulilanga situfu musoleli nali kubuweresa bwana. Wowe. Musibajja kutsa nomuyaye. Aha, naye wafukilira era khwafukilishana papa khwalota naye omukhwalikhe nayo niyo omukelema wase wele wakhuwa babana musanvu nibendele nabo. Babana musanvu. Ndi babana musanvu. Kale papa ndi omukhwalikhe era bali bimuli bulafu yonyala wawulila bweni wambashulisile nenga buno bwakora. Musanvu. Era khubole muwele. Mbo bali welakha kamafura. Ate wabona nga weyakhile kamafura mba umiliye. So wele nga akhwayile kamafura paka umiliye. So mwibesawo muri? Ifamily yase iyo papa, mukhwibesa khwefwe ngencho akhamanga nabanimba ninga naramo nebyekhusoma. Namala khusoma khwase, nanikha khusoma khwase, nakhola P7 kwisomelo lya Mara Primary School. Imara nabone. Namawo nacha nakhola senior 4 yase kwisomelo lya Makale Parents Secondary School. Basomelakho omusiro? Omusiro kho. Nenga fwe khuli batwela khwananikhisya 1992 yeyo. So ari nga nabale senior 4 yase sinabawo busa ta. Nanyowa nabona ndi nakhucha ikosi. Imbuka eyo papa wambile ikosi iyambakana bya accountants. So nga nachile ikosi mu bya accountants, namakhola certificate namala nelakha diploma. Ni papa ndi khukhubolera nyuma khawo khufuna kumulimo akhulange bali sub county accountant. Oba toche mupanga wobe niye khocha khukhola mu bya finance. Yamakhuba lukendo lukumuna. So umwana wonana. Aha, umwana wonana. Ukanikhanga omuna Uganda namweta. Minister si. Ukanikhanga omuna Uganda mubwimbi khano. Uli khano. Ali papa nga nabere mukosi iyo. Ubonanga khekhaka kimilimo kyakhaya. Papa wamba advice iyo khulomeli no. Oche ofune second course. Nachi course ikhola khabili najoininga bya agriculture. Namba khole certificate mu animal. Nibalanga bali tropical certificate of agriculture. So papa naranikha khukanga bisolo. Yobona certificate yefukirisha khukanga bina bisolo. Nenga ali kumutawano niko nabana konje. Naloba khwironsera, naloba khubanefuna ingali yakha supportinga na namwekholeme diplomat. Nakabena certificate mbye bisolo. Ari ngani nasomera bye bisolo bi papa nana yakhuyeta babayi mu byalo mo. Kawabere nesolo yo papa wanangi. Ate nisho yasima wele kwanengeri niye mbere mu lukendo lwe bulokole. Papa nachanjabili babandu bisolo ibukisu inene. Khabo omulala ola apundu alo barumule beino fana ne master bale dikuru bana sine nge sendi ne certificate busera. Ninga nganga busa busolo bunga khaterere naye wambakho khafwiti khari. Ari khafwiti akho papa nakula bandu bufu. Kho khafwiti akho narema kho khafwiti khari khakobolakho mumwenya khumubuweleza. Ne ari kumutawano kulionje. Ingeri niyo ndi certificate. Sekhufukirisya waruma nacha kumulimo kumubofu mu government ta. Muna mu bya agriculture. Khurusya khondi musabilekho busabale bali bulafu iyo nga yabelewe khabina afukirisya. Iyo sponsorship. Iyo sponsorship. Wirosele ni kumusomo. Nirosele kumusomo bambi bisomo. Akwakile brother Morris bebule. Akwakile brother Morris. Akumwakile. Ulombe ari namba yesimirire. Inamba yase yesimu ili 0773 19 47 58. Okay, khunya khwara khu plus. Namba runyo ile kusomera be mu Uganda. Nyawile malundi mu Uganda. Okay, mube mu Uganda basale base be mu Uganda. Inamba yase ili 0773 19 47 58. So basale base bali bulafu wa Uganda, bali Kenya, bali mu Oman, mu America waina. Basale inamba yase ili plus 2 ili plus 2 56 773 19 47 58. Iho mobile money eranga wa piro onakanikhana bikali biyambakana ne music, onakanikhana bikali biyambakana ne bye bukisu wefwe. Nenga ali khusawa yino isyo ndakhalikomba papa khubona ndi bushinge kumulimo kwe khwimba kutsewa kutsebweni bumasawa. Nase papa mbekho khwitalanga ndiyo bona babembe basifwe be Buganda babamo bali be Bukembe tutisi babiri bali babona ulilenga libo bakanda basupportingana nabi kumulimo kowere kutsena nafe bamasaba kutsena kwawakire wefe brother Morris uyu. Papa nasikira hesa bandi wele wasikhola ukana imikhale nasi. Papa sisi nabo sikadisi mwatane khurusya khumurombelena isala isho nisho sifura bukholo okana khukhusima nabi papa wanyala nabi wafukilila kumulanga kuno wetsa khwakanikakho khubugisu nation lwekhuba abe khukhuwenza kano babize newele wasikholile lwesi khwakhola khurena khwamitinga bubakha bwo bumalilisi mudaika busandwela bubakha bwase bumalilisi isi bali bamasaba kane environment kunyala wabenge yono omwana wo nali mukhanwa khekho khwemba supporting omwana oyo bamanye basali bakali ibulafu ibalekha bakamisya babana khuloba khucha musibusyano lukano omwana oyo. Abe nga khacha mulubusha nolyawulila kumwenya kwa Brother Morris. Akobole ngo nga akwilung'unya naye kumukambo wa creating kuna. Kukwewe. Kwewe. Kilesa basali bashasi. Konese ndi basya base musambu. Ne papa musambu bosi nimba ninabo sikwa. Shakhelyo khakhwitekhela khakhanyala kenda khacha khakhuleyita. Niba bachoilekho bano. Barakho kariasi nakula khapikipiki khasi khafwiti khali papa nabapangakho bataru. Nacha nayeresa nabo kumulimo kona. Kwawele kilesa bandi bamasaba muli bulafu supportinga babana befwe babali khucho babanye siyano sye khukhwimba. Sikhola khabili. Isi bayaya basale babali bulafu yo babesikuko babali lwano babayaya mumukanisira bukisubulayi. Bali bimwimikhakho ninase. Muweresa bawele ikomba khuimba nenga khusawa yi. Isawa yesi yakhendelile. Niho naba nakho nanyalisa khukholelakho libye nakholakho. Nenga esiliyo nerukendo era kumurwe kwasoku na papa rukutu. Kulimo kimyenya khaba nalolele kinya kyola lukumi. Singa yabawo nyala wemekha ninasi mubuweresa bwosi. Papa se nabanga mberesa. Wanyala nabi khukana khusima nabi bulafu iyo babali khukhubona mwanyala khuwayo bwire bwenywe khuwochinga ichano ino isi balanga bali Bugisu Nation. Bugisu Nation ngani khubolele mukunyowa ngebe wama khwitubasa khusayi. Bugisu Nation ino ipromotinga local talent ye khwiswale masaba. Ife khupromotinga babemba kimyenya kebuli type. Wali babemba dance hall yabawo ni babemba gospel ngesi khulimo ino Brother Morris ni babandi. So khakhupromotinga talent tsino kubenga khutsoyisa at least naffe sifani shefe nga bamasaba. Waliwo wemba kumwenya alomari bamasaba khakhwirebe sina kila khukunyana uruwa sho warurayo waraka khumulwanisa waraka khumupanisa khumusolanisa singa khuwambanakho naffe khunafana oti babembi baganda bano batsowatswana ate khulo lumwimbi nga watsowatswanile abakho ni babandi kulukululo lwesayete. So khakhubenga khuwambila khabembi befe bano ngala khubamanyise ndi nga Bugisu Nation bandu bakalibisa babakibona onyala wakhuwakho ni business ba business balebe khubalanga nimwitse mbe ninafe singa mukhuwagira mwalanga ni Bugisu Nation ndokho abandu bakali bawochinga byesi khulikho bino nga mwakhwelekho kha business naffe khunanyalisa khufunakho khapesa khesi khunyala khwafunakho transport khukendesa khwatsa khwatabula mubyalo ari khumitinga babendi ba Brother Morris bano ni khubanika mawulire khulia khupulaninga she kamawulire sino shosibe nga siba khu Bugisu Nation nga kamawulire kesi khufunile nako khubawo nari khunatsa khulia nakhwola esikali nga sikhuli ningenda ta bebule bekhembe nga mukhuwagira uli khukana khukhuwagira of course khu Bugisu Nation bakana khukhuwa tsinamba khu screen ukhwo ube nga utsitegela nenga khulwe liswa lyamasaba ni Uganda yosi khwilatwela Rush musoke lufutu niko kakase nga nakhusima nabi mukhama wa siporo kapeo nga niye executive director of Bugisu Nation ninaffe baramile khuwakanisakho basyasemana na Vinket ni babandi bosi khubakanisila bilayi wele khakaba alamenga khulinda ube mulayi.